Therepo 21, ningkan 2026. Pini abangke aningkanvang ta labangso arni abangke Somindar Hirjir Arni mate World Poetry Day. Lasonsi talon bom vang bomlo, labangke Bharat angkang chot kali, pirthe adang sitame jasemet la lammet lamchok kachinghon atum an abangke labangso arni ke lammet arni mate hirjir arni pusi talon iklo. Si Karbi Lammet Amei asong atum sitame, ha keseng pen non an sitame Karbi alam alammet kapechan aphansi sai mo deng iklo. Si labangso hirjir arni, Somindar Hirjir Arni along pachetongdun iksi nelitum Karbi Lammet Amei atiri ahin pen sitame Lam Pangvoi Hirbang Amei mate Multilingual Poets Meet padopon iklo labangso methang asai henlo. Si ladak nelitum akemang abang lahenlo, Karbi akhei lapen Karbi Anglong along sitame lammet lamchok atum an la-an sose keponji lapen ipi Karbi alam alammet chinghon nangji, chetengne nangne pu atum an keponji aphansi pini sitame labangso ajai mek padopon iklo. Si pini labangso Somindar Hirjir Arni pen nelitum Karbi Lammet Amei ahin pen ethe kachoniri kangtung do, labangke Karbi alam ke Karbi atumsi cheningje ikvek nangpo. Karbi akitap ke Karbi atumsi chenam ikvek nangpo. Karbi ahirjir, atomo, alunjir, alamjir, alam hamcha do-an ta Karbi atumsi chetok nangpo. Apotsi solangdo Karbi arat aphan pini Somindar Hirjir Arni pen choningri iklo. Karbi alam ilitum Karbi atumsi cheningje ik nangpo, lasi aklim angphar pen ha kesar don sitame ipi Karbi alam alammet aphan abang ardi pinangji, cheningje ik bom nai. Lapen Pangvoi Hirbang Amei ladak aluhi ta phaponlo lapen trekjam akhei atum sitame vanglo, Assamese pen chenglo, Tiwa, Rabha pen chenglo, methang methang alam hirpo lapen Karbi ahirbang atum ta penang an vanglo.